never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Thank you.
que j'ai rajouté après avoir laissé sécher la pâture au pouring plus de 24 heures. Comme on met beaucoup de peinture, c'est long à sécher, donc faut être patient, on laisse sécher. Et par-dessus, j'ai essayé le glacis de chez PBO, que j'avais acheté il y a un moment et que j'avais pas encore testé. Et je me suis dit, c'est l'occasion. Donc, je sais pas si vous allez arriver à voir à l'écran. Alors, je l'ai étalé un peu sur tout le cadre. Et en fait, avec l'huile de silicone qui est dans la peinture au pouring, le glacis ne s'est pas mis partout. Donc, ça a recréé des cellules. Personnellement, moi, j'aime bien l'effet. J'aime pas quand c'est complètement parfait. Donc là, je trouve que ça met encore plus en valeur la peinture au pouring. Celui-là, je le trouve magnifique. Donc, vous voyez, on voit un peu les cellules. Et ça, le glacis permet en fait de redonner la vivacité à la peinture au pouring qui, quand elle sèche, devient mate. C'est de la peinture acrylique, donc ça redevient mate. Et le fait de... en temps normal, je mets juste du vernis par-dessus mes tableaux pour raviver les couleurs. Mais là, je trouve qu'avec le glacis, ça fait un super effet. J'avais pas encore essayé et je trouve ça super. Les contours, je les ai mis en noir pour donner aussi plus de profondeur. Ce qui nous intéresse là, c'est le dessus par le côté. Donc je trouve ça pas mal. Dites-moi ce que vous en pensez, si vous aimez. Un petit pouce sur les vidéos fait toujours plaisir. Voilà. Et il m'en restait un peu du glacis quand j'ai eu fini de recouvrir. Et j'avais un tableau que j'avais fait il y a quelques temps aussi à la peinture au pouring, que j'avais pas finalisé, je l'avais laissé de côté, et ben j'ai mis le reste. Alors là, c'est pas recouvert, j'ai juste mis sur le milieu, vous voyez, et je trouve que ça fait un superbe effet. Je suis contente de ce glacis de PBO. Bon, le prix, je me souviens plus du prix, mais en plus, bon, il y en a pas beaucoup, hein. On peut pas faire une tonne de tableaux avec les deux petits pots, il n'y a que 150 ml. Donc, mais assez facile à faire. J'ai pas eu de difficulté à faire les mélanges des deux produits. Franchement, c'est facile d'utilisation. Donc ça, déjà, c'est pas mal. Pour une première, j'ai pas eu de problème particulier. Donc voilà. J'ai rangé un peu les carnets, j'ai sorti les tableaux. Vous avez dû voir également dans la vidéo où quand je fais de la peinture au pouring, on a beaucoup de pertes sur les côtés, ça coule. Et j'aime pas le gaspillage. Donc j'ai pour habitude de toujours récupérer la peinture. Donc ça m'a permis de, voilà, je prends du papier et je le trempe dans le pouring et ça me fait... Voilà, des futurs fonds de page pour mes carnets. Allez. Rien ne se perd. Pensez toujours à récupérer. Ne gaspillez pas votre peinture. Voyez, là, j'ai des fonds. Je l'ai trempé aussi dans du papier de soie. Mets du craft pour changer aussi un peu. Voyez, on ne gaspille pas. On peut faire beaucoup de choses après avec ça. Et voilà. Toujours récupérer. Ça me fera des fonds à utiliser plus tard. Donc voilà. J'espère que cette vidéo vous aura plu. J'essaie de vous mettre des photos pour voir un peu plus en détail les effets. Et je vous dis à bientôt. Passez une belle journée.